soifua whaatal whatu le amatanga le nei vai aso I Tala Fou le radio Samoa mai Ausetalia. Toi titi lua sa lau le au whai o tangata whai ngādwe ngai trains wa leo o ane ia lātou ngādwe ngai le so, ma ua wha lea o ngai nai ma le tere o whai ngā malanga I sini. E ui lea wali putiere fina ngalo le Transport for New South Wales o lo I titi ni whaatuwai o lo iai le au unanga. Peita I wa whai a fwoi nisi wha manatu mai le ofisa rea I le tai awana rei la, Fautoi nei tangata ia alo fia le whao ngai no au nanga trains mo whai ngā malanga I lea so o no le whaatuai I whai ngā malanga. Ai mai le whai ngā malo ua mafua le whaatuai o na o soro te o lo wha ngā soro le au whai ngā ruenga ma ua fautoi na fwoi mātua ia whaaturanga nisi au wala e whaao o ai le whanau ia o ngai le nei vai aso nei lo le pu o trains. O le whaamtaranga me le Transport for New South Wales na o lātou whaeloa e lata I le se lau iwa swur fitu leo whai ngā ruenga wa leo atu I ngā ruenga I le so na amata mai lava I le sifi o le rima I le waweao. O lo whaawau pera mata upo le uni o tangata whai ngā ruenga I trains mapasi ma le whai ngā manoa le stete ma waria e fwoi whaasea ma whina ngaro whaaria o tangata lautele mo wheo inga o na o lea a fiai o lea ngai o tangata I ngā ruenga ma whanau I a onga o na o le wha umi pea o le nei mata upo. O lo usu nei leo le mariwa se tangata I se whale na mui me le pone I le pō na pō. O le vaenga o le fui mūna bala wana I le whale le closest away I Melton West I le awa uria na nafi. Pai mai na mawai I se tonu o le whale le tangata ua mariu I na ua mai o na tape le afi. O lo wha wau so enga nei wha lavelave a wali putia fo I manatu le au so e re o masara mia stasi nei wha lavelave peitai o lo wha ngā soro pere so enga. O tāro sanga leo I se tasi o sira whiani whaamtaranga I rea whaalavelave ina ia whesota iane. E tō rua nei tamaite o lo au fia I tangata e tō ono wa ave le wharamai ma tāo fia I nisi ina ua lawe vei se tā wale I Albermain e lata I Cessnock I le tai au pō le asona nafi. Whai mai leo le ave tā wale se furu walu tau sanga na le ma whai una ia tāo fio fia le tā wale ma sa so atuai isi tā wale lua sa whaapaka I rea lava wha ai tū. Na ave I fo I le ave ta avale le wharamai malo I lano lewa I ngā leo. O tangata te ono na fia I le vaenga na tupu ai le whaalavelave au whaata milo solo le ta avale le ri I le I le paveawa na nafi. O le tēnei titi e walu tau sanga lo tau fia pe le wharamai ma le isi tēnei titi se furu tau sanga e manua miti. Ta ue nisi ripote le mga ala lea e masani na whaata stasi ai ave ta avale talabou ma whaatino whaaringa o la tau ta avale ia masa iai fo I whaalavelave whaapena te tupu ai lea no fuanga I taimi ua tuanai o lo o wha waula iai le suenga. I se ripoti au pitara ta mai o tausi soifua e toa lua na ripoti atu le vaiaso ua tea mai sini I la ua iana whaiani whaamtaranga le manuia ma whaamatau tangata Israelu o whaelo mai ua iai se whaai unga le Australian Health Practitioner Regulation Agency ua whaia iai mai le mawhai ono toi whai ngā ruenga i o lato mai whaatau si mai I to tono o Ausetalia. E leo iei ni mōri anga ua whai e le teminei peita I whai mai leo lo wha wau peo na ngā rurua I le suenga. Ua wha mano lo le tu mau pea mai a la ngā ruenga ma ua whai loa le tamai tai whai pule o Pauline Hanson I le ripote le 7 News ma te tau na ave ese mai tu ai ngā tangata wha pea mai lea tunuu. O lo whaataria nei se teimi whaatara noa I leo le to lua lea e tu sa le mata upolo o au fiai. Tala muli o timunga mamafa malolonga wa fautua ino le aafia ino fuanga o WA po Western Australia pe yo na afea le whamalosi o Silia le baso taluai. Wa fatulanga nei la pta inga mololonga I le De Grey Catchment Area I Port Hedland ma o le whai tu fo yo Kimberley wa fautua ina I timunga ma wila ma whaititile se ia o lawa I le stofi le nei vai aso. O le whale o Siria wa teleso na fianga le siomanga I rea whai tua Ausetalia e meise le whaanga soronga o fuafuanga a tangata I aso taitasi I ngā ruenga whapena foi ma o ngā le whanau. I o tala nana radio Samoa mo le nei foi I aso ngafua le amatanga le nei vai aso whairoa I foi a tai au I seisi whao poponga.